Mochumulikiri bono na gukwone andonsia soberete ase margoba ya bono no kugena kwande buna litukulia oneligi yali yalengedenga kene gukwarigania semesa ya mangana majya nyaro gukumanyiga tere toberete gukwarigania kurwase mambi yalenge ntambe gweka chinse chigabono chia bono margoba na manga balikyo itore bagusangire kuro chinkongo chonsi ayoseri bongo chikoko manyia ase margoba ya bono litukiriga lya Jumatatu stariki kenda omutinyu mutangani mwaka wechiri bubere na merongebere nebere nyirabono na manga bakakorekana ayubono ngo chukumanya ase margoba ya bono toska staransoke ngumanya senchire bwekiranu olitoko bwateranere gochira somuno bwimanyerire higakuru kwa Joshua Auta leterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Leterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha mwanchumo ligire bonti ato chake korua sensemo ya sugubo ejwe gotoka imeye kaunti ya Kisii maiga yogwateka kwendwali ya entirase manyakatona anthrax niko bono omwaziri kubwatira namo na bwata nibande kurwase kaunti ya Kisii bachaka bene asoko nyara kurwe chanjo gochi ase tuka sensemo y'omwaziri bwobolemi nigate birebuna nechikokonya abamenyi benseme y'omurikito Sara Nyarangi Ontita na roboti rwa senchira yobwikirano. As you are all aware, anthrax is a zoonotic disease. Oborwaire bwetugo bomanyakanete buna anthrax nigo bwategete ase kenyoro gya sugubo imeyabo basi county ya Kisii ase tugo yasiretie obogima. Abo bisa kurwase county ya Kisii bakoragwa no mwaziri bwobolemi ase county yo nigo litukolya lero bachakya bene omorobeli obwokorwe chanjo gochase tugo yonsi ase ensemeyo. Siku ya leo jinsi mnavyoniona nimebeba mfuko huu umeandikwa bobasi. Huu mfuko umebeba is a cool box, umebeba madawa vaccines kwa ajili au against anthrax. Anthrax ni ugonjwa wa ng'ombe umeshika eneo hili la bobasi mahali panaitwa Sugubo. Tuko hapa leo Sugubo leo Jumatatu kwa ajili ya kuanzisha vaccination au kutoa chanjo kwa ajili ya mifugo mbalimbali. Mifugo, ng'ombe na hata tutatoa vaccination kwa ajili ya mbwa na kwa ajili ya mbuzi. Korengana nabo bisa kurwase county nigo barwa na gukwanera omubaro bwetugo yakure no mubaro bw'abantu bali baliete nyama abo bale ase nyagitari bagendete konyora obugwenya. Mifugo, wanyama, in this case ng'ombe 4 ndio wamekufa na wamezikwa. Mtu mmoja aliathirika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yuko hai. Alifura mkono, lakini madaktari wetu wakafika kwa haraka na kumsaidia, akafikishwa hospitalini na kupata dawa, anaendelea kupona na tumemwona hivi juzi. Abamenyi abwetugo yabo yanyore chanjo litukolya lero nigo bairaneria ngambu ya mono gochase omorobelio yo ase bamugani mo governor bwe county ya Kisii Paul Simbarati kogendera korwa bakonyi bwe chanjo gochase chinsemo ao Nakitari ba minto wa sipi Simbarati buya mono twakira buya monekerage watara taira nakitari ba sipi wachirega iga Sugubo aso borwaire gotokonyera chiombe wira nelyo mo mugabano itosimba Paula la yamono aso gutumira abanyagitari bate gotokonya aso borwaire ubiga bwandikira ase kenyoro gya Sugubo gaiga Yamono abanyagitari bakira aso gonge tokonyera chiombe ase ngencho y'oborwaire bwaso iraro nigo abamenyi basemiwe wetanga kolya enyama yetugo yakure asebo igomorobelio yobwe chanjo ogocha kugendera ase bunge yonsi abo basi ilekwana kiabuna omochando yongo tanguole elimolioka. Ina onyo watu wa Sugubo, tunawaonya kwamba msikule nyama ambayo imetokana na ng'ombe
ambayo imekufa. Mifugo yote isitoke vyumbani, isitoke nyumbani. Mifugo ikae mahali ilipo. Maana yake isiende kurandaranda ovyo ovyo na isipelekwe huko nje. Na wale ambao wamekula, tunasema muende hospitali mpate madawa mpone. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Byemono mulikito Sara Nyarangi Ontita haso roboti rwa senchira yobo ikirano roboti rwareganirwa na Mildred Momanyi gotigana no roboti rwa naba MCA kurwase county ya Kisii tukulia lero nigo baite supplementary budget kuchibata chirikira chigutumeka se county soko nyara goikirania amagendro omurobiri yobo kokalekana se bunge ye county ya Kisii asoba gokorawa no MCA we ward ya Monyero Pito Tachi oyobo igore ngo munyakirobo aso mujegabweli tukulia na bo gatia ba MCA nigo bagani nyagetali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital chikoba inse ya serikali nene tebasokoba inse ya serikali ye county mulikito Ndemo Stevena nigaikira na senseme yonna gotwaliganira roboti rokobwatia. Inse yobora ibwayo monogeri bwe bunge ya Kisii Philip Nyanumba Nigaba MCA basanga chinkwana igoro roboti bene bwe kamati ye budget ye county oruo rwasomo no munyakero bwe kamati ye yuo omo MCA omonyerero Peter Utachi. On behalf of the budget committee for appropriation, where even so members signed, and I can tell you clearly when we were in Gusii, all these members said we don't need that chairman. Gwetero roboti oruo nige kamati asange birengererio na magania mange gati yabo okobwato kwa kwenya getari ya KTRH gochia serikali enene ili serikali ye county erigereri chinyagetari chechi sub county cha level 4 amona kwegerera magenderero gochia sechi ward chionsi emerongene na isano. But you see, that's why. Can I remind you other members? Ebi karo byalero nigo byabase kagietane tichinsa isano asomo elioye aba MCA baetie supplementary budget ya Kisii eyobono erabe kwo bosio bo mo governor Simbarati. As men are of the same opinion say aye. As men are of the contrary opinion say nay. They are avid. Na indento introducing to kunge basari. So we can call for ogokora a supplementary budget. You got to aite bwirega ya safe of the house na indenja itakero muntu na yeti. You got to taito chiko cha kegasi ilinda abantu baitu bakonyeke. Una mangana ye basari nege ntokera konya abantu baitu. Ntwabegete chibes chinyinge ase chiro ya suneka about 18 million. Chiro ya sunekere nemono ase account ya ito. Tukabeka another 10 million ase chiro ya motonto, 10 million keumbu. Ne chiro chindebuna kionyo market 4 million. Gonto ati basari 8 million isato. 8 million isato tata kwa kero monto at least 5,000 to abantu 600 as a kere ward. Irinde to konya abantu balia patari kwenyara. We have worked tirelessly koranga ebintu birubita ke ko bese supplementary budget we have ekiro na endembieta. We are very happy as we start from now onwards. Etota ego sabanga mogama noito sent bilie ekero ya very into law. I think now execution echake want to kubolia mogaba noito immediately the budget yako ay sign supplementary ay sign na execution of development projects echake immediately. Gati ya magani yaba MCA nekiganchagie county kwene kyaba MCA bonsi mbabwate chia bisibene chechi ward asebatu kuteraisi ke birengelio byokwagachwa kwa magacha Amayia ye bunge ye county ya Kisii. I think ekero tu alireli tu anyora most honorable members mbabwate sibago operate ko to karo sichibese chikobe kwese ese assembly korosi assembly. I think bijira koregasi yaba MCA kwanza chi office yabo na barobanyore sibago operate ko Takia bete tukabaga ide na wisdom yetu ne budget committee tukarustiwe sichera kwa gache chambers tukaratibeka chira gacha chiobis chitakire obisi chambers tubwate nengiyere na butokonya kwetumeka going forward tumego cha koranga na ki tokocha kuyagacha magega ya aba MCA gokore bikaro bya rero nigo baragendere ne rusa yabo goikachitariki 14 omotie nyo kabiro mwaka oyo ase baratware ebikaro bikobwatia 14th February 2023
at 2:30 p.m. Kũripoteria Ndizi TV kũrwa Samaga chamane na Kisii County Assembly erietariane Ndemo Steven Steven mbiye mona soroboti rwa senchira yobo ikirano bonogo tigana nerende Steven moncho muriria igoto kumena no muri keito Everinios rujogo tumanyibuna eyamate mokurwa asensemo yekenyero kemanyekante buna bonyakauga kegotoka se godi yabo mariba imeye county ya Kisii ni gobatigarete no muichano maega yomo sacho yo mokurwa asensemo yekomukege tambokero na komoito mwana yo mumura goikago kwana naboni gagotebekana buna omusacho yo airo agotwara lyoma na asenkeyo asegeka egetambe roboti uru asenchira yoboime. Ekenyoro ne kiabonyakauga ewodi yabo mariba ebunge yabo nchari county ya Kisii Amayia bwatetense magega yomusacho yomo kumuitomo muroye goikagokwa kiriko goroba aboritkure igoro korengana nabamate mukageru oyo aserieta Sebastian Matundra Misari nigo atwareterio mana aseritkori gimana nyagosira ekikerirete barabwo gotware segi koirera mabayo igo mwana oyandangereti akandangeria ante yankunjore tugaisana nyumba nganyo mwana uyu nyarigiri onyorire asanyweta atigariti make omwana uyu agantebi anko ngamukani njwae bono tugende guti mwana ali tigana akamutigera abo mwana wakagenda nandake ugo jikoira na chinza ugo jigwajekia magena akanyoma magena teyo bagasoa kuomanira magena ayo elioma na eri tukori mababwate okobo uyu mugako nero gosere tu mwana ngina nyagosira ni gakoenekia buna tarengaroro chinga kichege korekyo nje na rweta igari tukuri chuma nkaenda matanga guchi obasiali kyongi konyanya gosiro bangira bagani mbale bale gocha aramisi enkabatebi nabo konyana ikire gocha egere mbanga bagani abuna bagocha ono yinkire tamaroba chinsa chiranga sanana ali nkonyore simi gocha ngahe Motebi segere boye ndrose bakabagambi barora serikali chiro ngoso kwondokerabu ono ngasinyuri chibu ngaimokeringi che bagante bono mbotuko tokonyara goikanjira twacha kasa 10 kurwore je chibu chikoba 10 nabo twacha kitogo ikaga anga 12 bono rende nabo nanyora ri ikiraigo omurugio nyagosira oyobo igo tarenkaroro nigabwataya kari na mayanda manene narwete ganka narenge seito garuanga mutigore byantu etaneti garenge gasinkanyora tata byarumburukaniri birarikanyara sengenja mariuma nankagendaka akini rende konyora twabangiro ngoira na nkongira ni arengara misingo chanarenge kakanga krisimigoro tugakwana nero kunyakwanyera samna robeiri gore yabana bagocha kogende skuru onte inkombe krari chibesa mambi bange binta tomesa wacha kongui ono gonaga nyetinga nchengo rero nari kogenda kuye binte sto menyete ke umbumbi bange binyagotirimboka namanya konyore simiego chango mamo kolero okombisa gonte binanki kyabeira kinende finali kara bana balira na bante abona ikire busongo naro lire bikonenta nya kororinge nchanye nyurumune nyangagu yoro sana taririmo gusekabere tsege gati ababera bwo cyabeire chikoenekiwa korende nasege kabu nabakoenekia abanyakenyoro ano omuchando opita na isano rega sana mbabu atimorembe no nyano konya koiranirio kano konya kurutana emioro no konya kurutana ki bana bamenyete igo kinirende nyonya bete musiaro mwamuro yo minto chan achanda numu yo ino mwana yo matukama yo ya tabete nyonya tu kumiti bakaba nonya naboni go bosemya bwarurwe abantu gosiboka gosangana bamwabo chinga kibawetere mechando kera kwa tware difference kwa nyara ko kwana go chensemo ko bwago eta go ikera se okorege tende kibe nande kera ye kere igo onyendiria kwana se kenyoro iga kwane ko sache no ene bamura bamwabo go se nini kangegende kenkebeti nabwate mupanga bere mwaye atikana mangana mange buna twakwanete nere umubero nyagosira ni gorusetwe na koirwa sengendu nemeroberio yokomoenia nyagosira gochaka ngo reporter geta seni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.
Biyamono mulikite varinyo sero hasoroboti rwa senchira yobo ikirano bonogo tigana nere varinyo sero nigo tokomera no mulikite kurwa se county ya Nyamira jobu maange oyo gotumanyibuno oyo kabero makarani ya se county ya Nyamira se Daniel Yorina oyo bono bete kago tirani gwemeremo asega ke myaka na nemeti nyakiandani gomore yobono anchirukirana asemeremo yaye abwa se county ya Nyamira niga arengena gati yama mocho gotubekana buna niga goletega ali senchira yobo tutukano egento ke reta kanyarago tirani gwemeremo asega ke myaka yubonsi asabona ene kiriko cha kemeremo yaje beno roboti urukorose county ya Nyamira asenchira yobo ime Maega yoko baisiko asemia kene nemetie kianda Daniel Orina na irani wakoba omokarani we bunge ye kaunti ya Nyamira naorokia omochengo omonene asate abateraba aororo ko baisiko asege kekyo egetambe. Nashukuru sana kwa Nyasaye mbiyamono ya nyarekanire nga oboremere na atwarire myake karibu 5 ko bamoyo iskari trigasira isi moneke rutamanyiti nga mambigi ochikoba boigo nigateba niganchiro kuirana emeremo yemaga yekyombe getenenerete abakori emeremo komoruseria amamocho abekeretwe buna ogosaba eloni yegari asenchera etari endonge na boigo taka nabateneneri bechiwod chibesa babwenerete gwakanwa. Somebody had raised the issue that I had given myself a car loan, which I did not. I got it from normal process and the documents are there. Gratuity in the assembly of 2013-2017, which was paid, of course, at the end of the day, because gratuity is paid at the end of the term. Then the County Assembly Service Board has processed the allegations which were there, and all of them were found to be baseless. Back to the office. Na egwali rube lyokwirana emeremo no monogeri we bunge ye county Nyamira Enoch Okero ekukirera gochaka emeremo na kuumera abakori emeremo we bunge ye county Nyamira. The current speaker Honorable Enoch Okero na ngali rube bono mambi to start work immediately. Nashukuru. Narwa eira gochikobeka abakori emeremo amo elinde banyare gokora egasi yabo asenchera enyororo. I want to promise that as I'm coming back, my interest is to put together the county assembly staff so that they're able to give service as is required. Assembly, actually, the face of assembly is the staff. If the staff does not do what is right, then you expect to have a lot of unnecessary commotion. Ensa moyaba teneneri bechiwod na chikoba bwatesia elinde wakora magendero abo asechiwod. That is my beginning point, to bring together all the members of staff and also link them very well with the MCAs, because we need to work in tandem so that we are able to deliver. And in the process, we shall facilitate our honorable MCAs to deliver their mandate at the wards. Kuruase bunge ye county Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Yobu maangi kurose county ya Nyamira mbia mona soroboti rwa senchira yobo ekirano bono gotigana nere jobu mange igotokomera no mulikito mirdedi mumanyo jogo tumanyibuna agati yensemo yabamanyi na wego bambwate obumanyi goro yelichiko kurose kyombe kilikia LSK kemanya kantabuna law sort of Kenya litukulia rabono nigo bagikeri borore ebikore byobusaliya muno boiti bigendrete kokolekana asorgo ngoro Gusii anemeye county ya Kisii bakora na Gideon Nyambatini gobateberuna egetambukiro kyabwango ngobente koimukiwa asebikora bigendrete gokolekana roboti uru asenchira yoboime. Amatuko abwango igani go ebikore byoboiti no bosalia byarorekane komenteka asebirengo byigoromono asorogongo rwa Gusii asebyombe ao byesokiye eliokoligiali chibuli keranu byogokora omuchando yo. Abamanyi beli chiko korwa sekyombe kya Law Society of Kenya orosagia rwa Southwest orogongo rwa Nyanza bakoragwa no mwenyekero gobo Gideon Nyambati nigo bagikeirie bororo ebikore byo twarora buya na kuru mwako yorete ibi magana ber Gusii mange Nyamira na Kisii County asabana baitirwe abantu abanene baitirwe na ntwanya konyora libaga tukwa nirege kyo bunai branch ya ose chapter ya RSK ntuga igabune branch etora orora sogo tinena neki family kiriki anyoriro bakong
kuchikonya ase kuchitenere court bonige register ekoindiketie bintu tobwate 92 ibi ne binge sana lakini tarehe 22 na tuarete meeting na CJ tukaiwana tomento mujudge igo from Monday next week konyora toro mujudge yomo babe bosonga na ribi ne biranyare kogenda. We as the society, we condemn and we also call upon the police whenever these issues are reported, they should act immediately. Nigo baganirie omwaziri bwoborendi bwa Kithure Kindiki gwasanania eriokoenekia buna abasigari abali barorekanie kolindoria obotuki baimokeriwe egetambokero. Asomwari mwitetu Nyamira paka boni gatotaranyore kibuniririons no gwichana abasigari baito tugenete kwigena paena bakorire barakora kende nkobori CS Kinturi na nyare gutuma special team ntu aroche ngakiriende abantu bari gwitu matiangyo tome special team yacha yakonya uchunguzi yako yaende report litaita gusarigwa ne sauri ya community policing bali ne turi bagana abasikari kubwaterana baigonigo batebire baroboti bali kubwatesia abasalia ase koti ase society eto ndurgotenera abasali bagotenerwa na abadi boti bari bagwaka nukibesa ase kibinafsi lakini ase ofisi yeto toko make sure nga abana bari bara affected kifamily kira affected ngoto tena na chaji to chioboremu kendi gyose bateke tubakonye gro yeri chiko tobe ready kokonya na kubwaterana na DPP pamoja na waskari ebintu ase chingakie chionigo basaba abantu kubwaterana iliokoenekia buna obwene bwabali abanyorirwe no bakong'u obwo bwanyorekanire onye kwa record this statement ande kwebachire toja court ndobwate police nebwate powers yo go summon according court even by warrants of arrest obe kweseri mpaka wa testify kosa abantu bamito most firm renta wasaidi tigekina kigambe. The main root cause of these issues that are affecting us is because of the mental unwellness of the community. So we urge each and every person to be vigilant. We are going to provide all the necessary support as a society, and we urge the community to remain at peace. Kuripotelia egataseni kia Ndizi TV, litaliane Mildred Momanyi. Yemuno humurikito Mildred Momanyi hasorobochirwa senchira yobo ikirano bono gotigara imeye county ya Kisii nigobone ubi ebekira sensemo ya municipality imeyo muchobo songo ya retiro kogosererio konenego chasa bwatani be kanisa ebekira sensemo yo kolengana no murandi bwe kanisa eyo manyakanite buna Mike Omwenga nigatebere buna yawo betereri bune kanisa konganya kurwa sensemo yo kubwatikana ni ubi eyero kogosererio konego chasa bale Mike atebere buna nigera chikolenta morwere aho chiasebege ni be kaniseyo na boni gatebere buno bole mobu abulitangane ni go bagolete asekonda serikali ye county emugitege tambukira gote buno bole mobu ni go bole bwe serikali kolengana na Mike ni gatebere buno serikali njabalirete ira ochiko basanga aho barachikuwa gache kanisa asekonda go ikraboni gabatare gwasaba go chikobege kanisa Mike bono ni gabodiro mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kane kibunanga swana nagati enchire kanisa yo genrete go segasegigwa Mike ya rubuko mukege tambukira na go chaka go tagole kanisa yo eyubanye sanga asekerenga buna nigwe ubi egenrete kobe kwa sensemejo aseka kyomutenyo mobono batebire buna abantu abanga barokana gutwara morwere kubwatikana ni ubi eyabekiru ase ensemejo Mchasirieta gonkorwa omo pastor Mike Ronald Nyarunda Omwenga no Gusii kuro kutut abero mo pastor abero kurandi Kisii town acha geto kingo musawa mo 1996 na kurandi stagema sasa gacha Nkonya gachake kanisa ye mwaka 2004 na watu warenge ali municipal council hall ko youth hall ile nyuma ye court ekere court ya irobole mogolia council gatorenta gaiga baadaye mbachite bagatoa masakara yobole mobo lakini ekere county government ya chicha bagatutebole mobo mbu abwenerete kwa enano ntuto kaira ngora bakatoeresa through the National Lands Commission na kaamba toya asituko chikogache kanisa
tokanyere ngamba chako twastro chikoga che kanisa aya tonyoni kanisa ya eubi ya chira etakataga ya chire gaiga abantu barwarire abantu nigo bakunyoma liyo koba yeri musweli byabera more than 1 month ntubono twamwire toire kanisa asobole mubo ngao niko twarenge gusaba umugabano itonto musigete nande ntumwanje arenge ko tokonye tunganye kanisa yetu twagakira abana baite kanisa banyora se bagusasima kanisa yo monene kese abashirika baito bari kati ya 250 na 300 utali ko barabana ntuntu bwatisegi na serikali tubwatisegi ende yose umugabana ntumusigete nande tumusabira tore nande go twatakana nyoto korusi kanisa muntu tamuraga kiara asenge ntonere nyasa abekiro lakini twamusabira tokonye na gotigana yubono omo deputy county commissioner Wilberforce Kilonzo ni gobono litokolia lera nyaraga kora obwatani ase skuru yo borosia nyahura na kwane kimunango simeka vale mete sensemejo omuliketo Josephat Amisi nekera na sensemejo na gotwaliganira roboti rokobwatia Eserikali enene chikoene kenga yanyale kwa bage komenta ekerengo kyo bosime kiemete anene meye county ya Kisii kulengana no muroberio uyonyale kwa bago koenanwa no muraibwense Daktari William Ruto ayaniga kwano litukolia lero no mo deputy county commissioner we county ya Kisii Wilberforce Kilonzo. Kulingana na hesabu ambazo rais ametupatia kwa sasa nchi yetu miti yote ambayo iko kwa nchi yetu iko 12% ya ardhi yetu, na wataalamu wanasema hiyo hesabu iko chini. Ndio maana unaona mvua imepotea, mito inakauka na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo rais amesema tuchukue huo mradi wa kupanda miti kwa uzito, na ametupatia lengo ile tunaita target kwamba by 2030 Kenya inatakikana tuwe tumetoka 12% tufike 30%. Kilonzo boigo nigatabire abagambi nigo barachiko bakwenekia buna banyere ko bagosimeka emete elibwa ya mokere wiki elio kwenekia buna umurobero yo mugima onyale ko bagokirana asinchire boikirano. Kila location kupitia kwa ofisi ya chief itakuwa inapanda miti 3,000. Kila location inatakiwa iwe inapanda miti 3,000 kwa wiki. Kila wiki chief anahakikisha kwa eneo lake miti 3,000 imepanda. Na tukiendelea hivyo tuko na imani kwamba kufikia 2030 tutakuwa tumefika 30% hata zaidi yake. Na leo nina furaha kwamba acting chief Nyahura location ametualika tuje kupanda miti 1,000. Hebu apigiwe makofi. Boigo omu assistant county commissioner ime division ya Kiogoro Daniel Mutiso nigagokeire omoroberio yo ase boigo abasemiri abamenyi ba division yo banyarako bakwenekia ngabasimekire mete na boigo kwelikia ase omoroberio olibo kwenanwa oboyo ase ligolira inse. Sisi tunajumuika na Wakenya wengine maeneo zingine zote tuweze kupanda miti kwa ajili ya to restore our cover ya forest. Sini sawa? Ndio hata upate mvua inaweza nyesha na tunamaliza nini kiangazi. Kwa hivyo hiyo ndio ajenda yetu ya leo, na pia mkubwa wetu ataweza kuzungumza na wakulima. Si mnaona kuna program ilianza, si ndio? Ya kurejesha nini wakulima. Mkubwa wetu atafafanua zaidi. Sini sawa? Haya. Gati ya bali banyara kwa bawikirana asomo yego yo no mo MCA imeye ward ya Kisii Central Wilfred Monyenye oyiboigo otabire ngomoroberio yo no tikaba kwaenekiwa ngonyale kabo ikera ase nyagitali chonsi na boigo chiskuru chonsi imeye ward yo ya Kisii Central. Mimi ndaweza kusema tuko na primary schools 10, tuko na secondary 7, tuko na youth polytechnic 1. Na hii miti leo tumeleta hapa Nyahura primary au Nyahura dispensary, tunataka iende kila primary setu sote na secondary setu zote. Kwa hivyo kwanza ni kushukuru serikali yetu tukufu naongozwa na president wetu Dr. Samuel Ruto kwa kuleta hii mradi ya kupanda miti, kwa sababu inchi imekauka.
kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa eskuru ya Nyaura yegotoka ime ward ya Kisii Central ime constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii Literana Josephat Hamese Josephat Hamisi mbie mwana soroboti rwa senjira yoboye kiranu moncho murigera wana uko ruaga wa se county ya Kisii ko ikase bunge ya North Mugrango yegotoka se county ya Nyamira ni gobona abo bisaba bali baweta bakoigwe miremo ne kyombekali kyobocholi nechimbe IBC edukanyaro gikirani yobocholi ya senseme yigikira boni gabatarakanwa nkeri yabo ne kyombeke kya IBC kolengana na paraboni go bagendetse kwe murungania ase batebere buna omukyobo bokoligia oyo beto mu returning officer kurwa asenseme yugwesre Ruto erikonyara kuwa mainase ke watanyara chebesa chiabo nigo bereko gotumire nyasibono nigo baburirie na koene kiune kyombekeli kya IBC ngoso akiregatiri konyara kubaka na chibesa baikiranetia soko kolyobo chori obwa kolete kosobwa kolekanto mwako eta mwaka bochiri bubere na merongebere nebere nigo chinga kie chibono baburirie okonya kwa bwango kurwa serikali gosona nagati eli bakanwe engari yabo kwa successful kijaribu kutafuta aro ukimuulizia story ya pesa na kublock accountant anakuambia atalipa sijui tarehe 5 mwezi wa January next week part 1. So tunaendelea kutosiwa tu kama coin, so hatujui ni lini tutalipwa. Tulikuwa watu 12 casuals, tulifanya kazi for 14 days. Kila siku tukiulizia pesa tunaambiwa tunalipo, tukipiga simu tunaambiwa ngojea next week, hivyo ziku zinasonga 3 months now tangu tufanye hiyo kazi. For now tunauliza which is the right way tunafaa kufuata until tupate pesa yetu. Na boigo oyo kabere omo seyo kabere mona chebi no monene gasense ya Kenya David Maraga ni gobono abakagotia ni gubene gochikobo munyakerobo ase committee eli gochikoligario bokori babanyanyimbo na boigo asensema yechichera ni gochinga kiechibono Maraga berga kurenkwana yaje igoro yemeremeyu abagakoiwane serikali yagochikirania kubwatirana amone chinsem eli konyara kone kyobokori ngokorekana bire awosengo korekana buribya anasensemo Here to the entire membership of the task force, that the task ahead of us is a critical one that needs all our effort. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment. More importantly, we also look forward to hearing from the Kenyan public and other stakeholders regarding the police and prison services and the reforms that are outlined in the Gazette notice. Given the critical role that the police and the prison institutions play in our country, there have been fairly extensive reforms in their service delivery, some of which even started before the promulgation of the Constitution in 2010. Na chinga kichumuna chebi no monele just Martha Kohome niko wana moboliri Maraga maiga yogo chorwa sekeroge kiane kibuna ngo chare kurobo koribwa ya century bwendeta na soko bwateli chiko abwase Martha Kohome amotebiruna na Ronald no kwegena mbachi kubwatera na soko ne kibuno bokori obwo mbochi go isene kyaba Kenya bonsi ane asense ya Kenya. When I do this, that in your hands rise the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution, to ensure that there is equitable allocation of resources to our devolved government, which is at the center of the promise of the transformation of our nation. It is easy for us to appreciate that the work of the Commission on Revenue Allocation is critical for the success of the project of devolved governance. The Commission on Revenue Allocation is therefore intended to be a major facilitator of the realization of our dream of a fair and just state and society, which is really
embodied in the 2010 Constitution. Omo governor we county ya Omabay Gladys Wanga ni gabekirese bona ochikone kibune county yo nechigo twara chi municipality chinde na soko nyara wikirani bokore go cha sabanto bonse ase county yo ya Omabay gati chikao se chinsemo chiri aligeti chikoba chi municipality ngati yensemo ya mbita ndiwa kendu na boyo sekendu be na bayigona nsemeli ya uyugi se chingati ya chiria aberga kobekese na gote ya bune echo chichiko kindi wanakoba chi municipality ase county yo ya Omabay. Just signed and sealed charters for 4 additional municipalities for the county of Homa Bay. These municipalities are Mbita, Ndewa, Kindube, and Oyugis, adding on to the Homa Bay municipality so that Homa Bay County will now have a total of 5 municipalities. Allow me to take this opportunity to thank God, to take this opportunity to thank the County Assembly, led by the Speaker, and the Committee of Lands for the tireless work that they have done throughout the holiday season to ensure that we have these charters here on time. Munshumuligire bono nyora niko gendete gotengera Ndizi TV obwansubo mugusiyoro boti rubono rokongire mutumokomoke ino ruginkora sentunde ya kabere na mange toba toko kwaliganeria ayu asenchiri abena ndagendera kumanya asenchiri ya ubo imegendera gotobwati agwechera nsemeri ya mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News the digital na boga nsemeri ya YouTube munshumuligire na bogotena buna Ndizi TV News togendo mutumokomoke tokwira na kurwa nsemo yo mutumuko igotokumira na Victor Sultano mwana bobangi atumanya mange ane kurwa nsemeri ya yechigosori tosuka mangana mayani gagendrete asemargoba yabono. Mugaro mwe mwancho ngoligerio Ndizi TV obwansu bomugusinga kinde engia ko kaletero bwansu we chigosori kurase biti au anekero twarure ase e weekend chigosori au nchia betetense kurase nsemo ye ligi ya NSL Gusii National Super League ligi ya KPL nigendrete na boigo echi ligi chinde kurumachi ngumkolende to chakere aiga ase orogongo rwagusi abu ase chitimu chorogongo rwagusi anene timu eli ya Shabana ne timu ya Gusii chigendrete wa kolibya ase ligi ya National Super League abu ase weekend ye timu ya Gusii yakolete nkore asoko baikora abamura kurwase ensemo ya Vihiga chigoli kianda ase yamo ase gosori ya negatie timu ya Gusii kwenye orange point sato ase ligi yo ya NSL gati ya chigosori chinde cha negative weekend ye ngamo igati ye timu ya Shabana yaba ikolete timu ya Mara Sugar egolia yamo seposa yoranga timu ya Shabana nigo yagendere iri obubuibwabo goikerabono ase ligi yo etaranyora osetara kwa etaraitwa ase gosori ndeyonsi yabwire chigosori cha echonsi nakogenda makali ase gosori yamo yoka timu ya Fortune Sacco nigo baikoranete na Coastal Heroes kulendete banyora goliende Kajiado egaka na Muranga chigolibere asebere timu ya Mombasa Elites ekabeka na ne timu ya Migori Goria yamo ase mochinga ke timu ya Naivas ya ikolete timu goseba ya sigiga ne timu ya APS Bomet na gotabeka na goliende timu ya Silibwet yatiringo bonyansi ne timu ya MCF bubui bonde botayi gose goliende etabekiri igobono iwetinga timu kurwa sorogongo rwagusi anene wikirabono iga timu eri ya Shabana nigo ere ase libagali akabere maiga yokobwa chikosori cha chonsi nakogenda makali ase timu gosori Eyemo yoka abunkorwalia ase ensemo yegosori ya NSL goseli ya NSL en manyekanete anenabuna National Super League
Gutigana na Super League toenda goika ase ligi ya Kenya Premier League gose KPL abwase abanyangongo Tusker FC as round yaita bameneti gwikigolibere as Eyemo ne timu ya Bandari kobanekeri Bandari obubwabo as ligi ya NSL kwenye right point 3 egati yemino byagosaletwe as ligi ya Kenya Premier League ngamo ne timu ya Talanta ya ikoletwe ne timu ya KCB kigolibere as Eyemo Bandari buna nabagotebi egaba ikora Tusker kigolibere as Eyemo Leopards ekaba kabid egakwa na Bidco United chigolinye as Eyemo timu ya Sofapaka ekabamenya Madara United chigolinye as Noti Chinga Kinzo ya Sugar bachite makali na Kakamega Homeboys goliemo as Eyemo Posta Rangers bagakwa na Gor Mahia chigolibere as liginali sagero chingaki Ulinzi Stars banyoroto buwe golia Eyemo as no chingaki balkosoria ne timu ya Wazito timu ya Vihiga United ekanyoro buwe chigolinye as ibere chingaki Kariobangi Sharks baikoletwe ne timu ya Police chigolibere as Eyemo.